por el segundo bote. Sí, así es. Un bote de bote, concursante de este programa, el que no vote. Ahí está. Mucha suerte y bienvenido. Comienza la palabra. Y jugamos por 218.000 euros. Comenzamos presentando al equipo de Naja. Nuria, bienvenida de nuevo. Al otro lado, Manuel. ¡Vamos! Entra. Ahí la hermandad con Alberto, ganador del programa anterior, ya lo sabemos, se va a ganar 200.000 euros. Pase lo que pase, Alberto, yo siempre lo digo, disfruta del equipo, que es el último programa que pasas con ellos. Por supuesto. ¿Vale? Equipo Azul Ángeles. Bienvenida. Ángel Yaces. Y Rafa. Ya lo dijimos. Concursante de Reas Valencia conseguir el bote. 2009. Un programa. 168.000 pavos. Y hoy que tenemos más botes, vuelve, ¿no? ¿Vamos a por ello? Venga, venga. Venga, mucha suerte y bienvenido. Gracias. Comenzamos, letra. Venga, vamos a jugar rápidamente, ¿no? Que lo dejamos contigo. ¿Vale? Vamos, Nuria. Venga. Vamos. Pan de 4 litritos. Tiempo, Roce, León, La Marabunta y Belén Esteban cuando le tocan el pollo a su niño. Mata. No, se ruge. Sí, cambiamos la máquina elevadora que hará falta para mover aquí en África si se queda dormido en su coche en doble fila. Sí, cambiamos la G, sacerdote que desinfecta las heridas del alma. Cura. Sí, cambiamos la U, traje con el que acude al concierto de año nuevo.